Иджыпсту къыдэплъ псоми зи унагъуэ дихьахэми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи занщӏэу фыкъыдогъэблагъэр, ди нобэрей псалъэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Ди нобэрей псалъэми щхьэусыгъуэ дахэ иӏэу ара, иджы дыдэ куэд щӏакъым. Белгород щӏыналъэм Старый Оскол жыхуиӏэ къалэм деж Урысейм пашэныгъэр къыщыхьынымкӏэ ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэмкӏэ зэпеуэхэр екӏуэкӏа, щӏалэгъуалэра утыкум итар. Абдежым дыщэ медалыр къахитхъри, мис нобэ къеблэгъэжауэ езы щӏалэ цӏыкӏури къэкӏуэжа Шыпсыгъуэ Алий, ауэ абы и гъусэу нобэ къытхуеблэгъахэ езым и гъэсакӏуэхэр. Занщӏэу сэ къызбгъэдэсщ. Ставрополь щыщыӏэ РРР спорт клубым и гъэсакӏуэ нэхъыжь Мэзукъэбз Мурадин. Абы къыбгъурысщ Щымырзэ Мухьэрбий. Адэкӏэ нобэ дызыгъэгуфӏэ, нобэ зи ӏуэху дахэкӏэ дыщӏызэхыхьар езы Шыбзыхъуэ Алий. Япэрауэ, иджыри зэ Ди цӏыхухэм зэхахыу гъэсакӏуэхэми Алий сывохъуэхъури, Тхьэм куэдрэ куэдрэ фи утыку ихьэгъуэхэр мис мыпхуэдэу дахэу, лъапӏэу, ди щӏэблэм щапхъэ дахэхэр евгъэлъагъуу, фи гъэсэнхэр мис апхуэдэ утыку ихьэгъуэхэм я дамэ дэшеяуэ, ауэ ягу хэмыкӏуадэу, ягу пхъэру куэдрэ дывгъэлъагъуу, фи пщӏэнтӏэпскӏэ, фи хэлъэткӏэ куэдрэ ди утыкум фригъэтхэ. Мурадин, япэрауэ уэ уи дежкӏэ къезгъэжьэну сыхуей. Гъэсакӏуэ гуп фохъу, мыбдеж занщӏэу жысӏэн хуейуэ къыщӏэкӏын. Мы щӏалэм, нобэ дызыгъэгуфӏа щӏалэм и адэ Беслъэни, Беслъэни ди хэгъуэгум фӏыуэ щащӏэр. Хьэлэмэту ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэмкӏи фӏыуэ утыкум ита икӏи мис щӏалэ уэ уи гъусэжхэр, уэ уигъэсэну щыта щӏалэхэщи-щэ. Нобэ мы дызыхуэгуфӏэ ӏуэхум къыпэщылъамрэ нобэ сыт уигу къэкӏрэ, сыт хуэдэ гупсысэхэр къыпхуэкӏуэрэ, шэч хэлъкъым фызэрыгуфӏэм, ауэ адэкӏэ мы ӏуэхум елъытауэ сыт къыфхуэушрэ, сытым ди цӏыхухэр хэбгъэгъуэзэну? Сэ псом япэ жысӏэну сыхуей, Тхьэм уигъэпсэу дыкъебгъэблэгъа. Абы мы щӏалэ цӏыкӏум-тӏэ ӏуэху игъэхъам хэкур къэхьыныр ар гугъуехьышхуэ. Абы куэд пэщылъ. Фӏыщӏэ гуапэ хузощӏ псом япэ Арэшыкъуэ Рауль. Абы ахуэдэ Возможностхэр къыдимытамэ, дэри ди мысхэр къэдгъэлъэгъуэфынутэкъым ахуэдэу. Абы нэгъабэ-тӏэ мыдей тщӏэса и къуэш нэхъыжьым Европэр къыщихьам. Апщыгъуэми жысӏауэ щыта, мы щӏалэ цӏыкӏум адрей гъэм дигъэгуфӏэну, дуней псом къилэжьыну, хэку зэхьэзэхуэ хуиту бэнэнымкӏэ езанэ увыпӏэр абы шэч хэлъкъым жысӏэри жысӏат, зыгуэрэ къыщымыщӏмэ е травмэ, псори абы тӏэ куэд епха. Псом япэ зэрыжысӏауэ Арэшыкъуэ Рауль, адэкӏэ и унагъуэра, и унагъуэм куэд ящӏа Беслан Шыбзыхъуэм. Ари си ученикыу щыта, мыдрей Шымырзэри сэ си ученик, зэгурыӏуэу зэдолажьэри, ар куэд и уасэ. Пщыкӏутхум, мазэм и пщыкӏутхум, майм, Алий къихьэну зигъэхьэзыра бэнэну. Дэри мыс диӏэт, шэч хэлътэкъым абы къызэрихьыну, ауэ пэжу жыпӏэмэ, тӏэкӏу дигъэсыст абы. Сыту жыпӏэмэ, ар езым и бэнэкӏэр-щэ тӏэкӏу моуэ щымысту щыта, лэжьыгъэ куэд иригъэкӏуэкӏа. Америкэми щыӏа, Америкэм псоми пщӏы нуль, пщӏы нулурэ текӏуа, пщӏы зыри, пщӏы зыри ахуэдэурэ текӏуа, псоми ахуэдэу текӏуа. Мыдей-тӏэ къихьэри, Тӏэ уопсалъэкъэ, езым и нэм ущыщӏэплъэкӏэ, и нэгум ущиплъэкӏэ, болъагъу, мыр фӏыуэ бэнэн хуей, лӏыгъэ хэлъу, моуэ-щэ и нэм, и нэм къигъэлъагъуэт ар. Псом япэ сэ слъытэр лӏыгъэ пхэлъын хуей, ахуэдэ зэхьэзэхуэм уихьэн щхьэкӏэ. Лӏыгъэ пхэмылъмэ, пари къару тӏощӏ уиӏами, лӏыгъэ къомыгъэлъагъуэмэ, пари пхуэщӏэнукъым. Абы щхьэкӏэ. Гу уиӏэн хуей, жаӏэ адыгэм. Гу пкӏуэцӏылъын хуей-тӏэ, гу. Къихьэри, мор-щэ ӏэбу щыслъагъум, Красноярск щыщ бэнакӏуэм хуэзати, и ӏэбэкӏэмкӏэ жысӏа, мыр чемпион хъуну жысӏа. И ӏэбэкӏэр сигу ирихьа, ну, зымыст ищӏакъым мыпхуэдэу. И бэнэкӏэм абы зызэрихъуэжар, ар апхуэдэ, ну, укъыщытхъунуи тӏэкӏу емыкӏу, ауэ хуабжьэ лӏыгъэ хэлъу, зым зымыст иритакъым, зы теучэл, зыгуэрэ ящӏэфыну. Етӏуанэу Дагъыстан бэнакӏуэм хуэзэри, абыми пщӏы зыри текӏуа. Ауэ ещанэм, ари Дагъыстан зыхуэзар, абы ебэнри тӏу фӏэкӏа иритакъым, пщӏы тӏууэ иухар. Ари тӏэкӏу, ну, хуеямэ, ари иритынутэкъым, тӏэкӏу бэлэрыгъа абдей. Уже финалым, полуфиналым осетин бэнакӏуэм, ахэр ӏэкӏуэлъакӏуэ икӏи мо щӏалэшхуэу, мо нэхъ мысту щыт, мыр тӏэкӏу нэхъ цӏыкӏуу, модрейр нэхъ ину икӏи мо мысту банэ ар. Зэрыбанэри сигу ирихьа Сотьев и унагъуэцӏэр. Абы ебэнурэ ебэну увыӏакъым. Вообще, пэжу жыпӏэмэ-щэ, абдей мыбы ӏэкӏуэ периодитӏым и кӏуэцӏкӏэ увыӏакъым, зы щыуагъэ ищӏакъым. Жытӏауэ хъуар псори игъэзэщӏа, лӏыгъэ хэлъу, хуабжьу, ну, нэхъ ӏэмал, аткӏэ-мыкӏэ ӏэмал зэхуэмыдэхэр къигъэлъагъуэу, ахуэдэу бэна. Пэжу жыпӏэмэ-щэ, мыр илъэс пщыкӏуий хъу щӏалэгъуалэмкӏэ бэнауэ, езым и бэнэкӏэр мыстым хуэдэ, уже лӏы зэрыубыдам хуэдэу бэна хуэдэ къабзэу, ар, ар жомыӏэу хъунукъым. И аткӏэ дыкӏуэнщи-тӏэ, финалым кӏуэри, финалым осетинхэми-тӏэ ди ныбжьэгъу яхат, я тренерхэр зэныбжьэгъу. Абы жаӏэт мыпхуэдэу, мыр мор нэхъ текӏуэнкӏи мэхъу. Зэ къытекӏуат Каспийск дей. Дэри тӏэкӏу дигъэгумащӏэт абы, ауэ езыр хуабжьу хуэхьэзыру къихьэри, абы период мыстыр имыухыу, зэманыр имыухыу пщыкӏутӏ зыри яхуэдэу текӏуа. Кубаев. Иджы мис мы ди щӏалэ цӏыкӏур, Шыбзыхъуэ Алий, Тбилиси сентябрым кӏуэну, сентябрь зэманым ахуэдэ щӏыхьыр къилэжьа дуней псом бэнэну, хуиту бэнэнкӏэ. Сэ мыс сщӏыну сыхуейкъым, ауэ ахуэдэ къабзэу банэм, а бэнэкӏэр къиубыдащи, езанэ увыпӏэри Алыхьым абы къихьыну Алыхьышхуэм дыщогугъ. Абы яужь езыри ахуэдэ лӏыгъэ къыщигъэлъэгъуэфкӏэ, псори ищӏэну. Ди, ди лъэпкъыр дигъэлъэпӏа, и унагъуэцӏэр игъэлъэпӏа, псори хуабжьу дигъэгуфӏа. Хуабжьу дигъэгуфӏа. Упсэу, псалъэпежьэмкӏэ сыарэзыщи, Мухьэрбий. Иджы уэ уи жыӏэм дыкъыхэгъэдаӏуэт, къыхэплъэт, моуэ уэри къэлъытэт. Мы утыку ихьэгъуэхэм псоми гъэсакӏуэхэм фи напщӏэ зэрыдвэфшея сытыр Мухьэрбий къыдгуригъэӏуа. Ауэ нэхъ гу зылъытэн хуейуэ сыт убжыр? Пэжу жыпӏэмэ, Мурудин жиӏам куэд хэбгъэхъуэжын щыӏэкъым, ауэ единственнэу вот зытекӏуахэр къыщрибжэкӏтэм, там пщӏырэ зырэ зыри щыжиӏэтэм, могут подумать, что ну, слабые соперники, ауэ на самом деле, на самом деле, ар зэбэнахэр нэрыбгитхум ябэнат, и тӏур Дагъистан, а Дагъистанхэр борцовская держава, адрей тӏур осетин, ахэри ахуэдэ къабзэ держава. Абыхэм уатекӏуэн ӏуэхушхуэ, ӏуэхушхуэ хуокӏуэ. Абы пэмыщӏу осетин за выход в финал зытекӏуар илъэскӏэ узэӏэбэкӏыжмэ за третье место бэна хуэдэ къабзэу Россие екӏуэкӏам. А мыдрей осетиныр финалым зэбэнар Мурудин зэрыжиӏауэ буквально илъэс ныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, соревнование международный турнир Алычэгу здыхэтам къытекӏуауэ щыта. Поэтому ахэр псори соперник серьезныхэт, ауэ ну нобэ действительно Мурудин зэрыжиӏауэ цӏапӏэу зыхуигъэхьэзыра хуэхьэзыру хуэхьэзыру яхуэуври и псоми ятекӏуа. Иджы ди ӏуэхур зытетыр всегда ара. Нобэ а соревнованием дыхуэкӏуэхукӏэ тӏэкӏур ди гур гузавэу, волноваться дыщӏурэ дыхуэкӏуэта. Дигъэгуфӏэри, ди гуфӏэныр псынщӏэу псынщӏэу икӏыжауэ иджы первенство мирэм зыдгъэхьэзырын хуей. Уже аргуэру. Апхуэдэ къабзэу волнением, волнениери лэжьэнри ӏуэхушхуэ хъуауэ адэкӏэ иджы къытпэщылъ. И Алыхьым жиӏэмэ, первенство мира должны мы взять. Куржыхэм я бэнэкӏэр дэ доцӏыхуж. Тӏэкӏу я ӏуэхур кӏэрыхуауэ щытми, хуабжьу ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм хуэӏэкӏуэлъакӏуэ къэралыгъуэ телъыджэхэм ящыщу арат зэрыбгъэдыхьэн хуейр. Абдей ӏуэху псынщӏэ зэрыщымыӏэр сощӏэри-щэ, Тхьэшхуэм гуфӏэгъуэм дыхишэ. Псом нэ нэхъыщхьэр Алий зызэригъэхьэзырымрэ зэрывгъэхьэзырымрэ куэд елъыта. Уи психологиекӏи уи сыткӏи мис мы иджысту къикӏуэт зэримыӏэм дегъэгуфӏэри, Алий, иджы уэ тӏэкӏу моуэ зэплъэкӏыжи-щэ. Уи гукъыдэжыр апхуэдизу зыпсыхьынымрэ уи утыку ихьэгъуэхэмрэ мис иджы дахэ дыдэу къыбдэхъуу бублащи, сыт нэхъ гупсысэу узэщӏэзубыдэр уихьэным ипэ дей? Мыхэм узэрагъэхьэзыр сытыр сэ къызгуроӏуэ, ауэ уэ уи гупсысэмрэ мыбыхэм къыбжаӏэмрэ зэгъэуӏунра нэхъыщхьэри, мис абдей дауэрэ укъэхъурэ? Сихьу сщӏэфыр сщӏыну абы согупсыс. Си дей ди унагъуэр къызоцӏыхужри, ахэра настраиваться зэрысщӏ. Ара. Нтӏэ, сыт хуэдэрей ихьэгъуэра уэ нэхъ гугъумыгъум ущыхэтауэ, тӏанэ мис мыри абы псори къызэрыпхьын хуейм сэ шэч къытесхьэкъым, ауэ ущихьэм дей Укъикӏыжа иужьи дэтхэнэра нэхъ гугъу уезыгъэхьауэ плъытэр? Финалра абы зэрыжаӏам хуэдэу проиграть хуэсщӏати, къыфӏэсхьыжыну сыхуейти, ара псом нэхърэ нэхъ мыстыр гугъу сыздехьар. Уэ сыт хуэдэ ӏэмалхэр пщӏа абдей? Абы пфӏихьари а ептари дауэрэ зэрепта хъуарт? Естакъым. Абы зыри ептакъым. Финалым зыри естакъым. Пщыкӏутӏ зыри текӏуа, пщыкӏутӏ зыри. Зы иритакъым. Апщыгъуэкӏэ си упщӏэр зыри зэрумытам къыхэкӏкӏэ си упщӏэм и мыхьэнэри щӏэткӏукӏыу ара зэрыщытыр. Мурадин, нтӏэ иджы дуней псоми кӏуэну, Европейми кӏуэну? Дуней псора здэкӏуэну. Дуней псом макӏуэри етӏуанэ хъуар Европэм кӏуэну. Аращ щыгъуи къызэрекӏуэкӏыу щытари. Ещанэ къэзыхьари Европэм кӏуэну. Ещанэр. Ещанэ къэзыхь. Абы ди зы щӏали хэхуа иджыри, Нир, Нырхэ яйуэ, Ниров. Ари ди спортклубым дей Мыст Псыжь щыщ Нир Исмэхьил. Ари хэхуа Мыстым, Европэм кӏуэну. Кӏуэну. Ну, кӏуэну, ауэ. Европэр здекӏуэкӏыну дэнэ дей? Швеция. Нтӏэ, Мурадин, Тбилиси дауэрэ ухэплъэрэ уэ? Дуней псом де къапщтэмэ, къэрал дапщэ кӏуэ хабзэр? Еблагъэ хабзэр дапщэ къапщтэмэ? Зы плӏыщӏ кӏуэну. Къэралу. Нтӏэ, къэрал. Мыдей хэку екӏуэкӏам тхущӏрейрэ щыӏэ. Акӏэмкӏэ, ну, республикэ, область, район, город, Старый Оскол здэщыӏам. Куэд щыӏа цӏыху куэд хуабжьу. Мыбы и хьэлъагъым щыщӏрэ блырэ бэна. Апхуэдэу куэд куэд. Мирми примерно ара зэрыщытынур, 30. Иджыпсту дунейпсо утыку ихьэгъуэм мыбы и хьэлъагъым дей хэт нэхъ гу зылъытэн хуейуэ къывэбэныну убжы? Абы сэ уэ зэрыжыпӏауэ куржыхэм я мыстхэр ахэр нэхъ мыстынкӏи хъуну, ауэ Азербайджанми я лӏыкӏуэхэр хъуну, ахэри фӏыуэ мэбанэхэ. Иджы Иран ахэми. Америкэри щыӏэну, аракъэ? Америкэри щыӏэну. Абы хуабжьу къыпэщӏэувэн куэд къэувыну, ауэ ятекӏуэн хуей. Иджы сэ зысхуейр ара, ди зэманри къыдащӏэухэ. Щӏалэм и ӏуэхум мис абдей ӏунэ едывгъэти, хъерышхуэ дэркӏэ къапщтэмэ, текӏуэныгъэр къапщту дунейпсо утыкум уихьэныращи, Иджысту япэ дыщӏэпхъуэу дэ дыжэнкъым, ауэ мис а иджысту мыбдеж щыдиӏа гупсысэр гупсысэ тэрэзу добжри. ехъулӏэныгъэ фиӏэу Тхьэм къытхуигъэзэж. Иджыпсту Якутск дей екӏуэкӏа мы ди къэрал зэпеуэм щхьэкӏэ зы упщӏэ мис и кӏэм дей ди зэманри къытӏэщӏоухэри. Мы зэпеуэхэм дей хеящӏэхэм сэ хуейуэ ящӏэ жысӏэу аракъым, ауэ хеящӏэхэр пэжыгъэу алэрыбгъум тет щӏалитӏ зэбгъэдэувар-щэ тэрэзу пэжу зэрамыгъэбэну залмыгъэ щащӏэ мэхъу. Ар фэри фоцӏыху, псоми доцӏыху. Ауэ мыбдей къэхъуам дауэрэ ухэплъа уэ Дагъыстаным я командэр къызэрыщӏашыжамкӏэ адэкӏэ зэрамыгъэбэнам? Якутск сыщыӏакъым, ауэ абы я фэм уихьэмэ, абы я фэм уихьэмэ, тщӏэнури тцӏыхутэкъым. Дэри тщӏэнур мыст хъункӏи мэхъут. Моуи тщӏынт, моуи тщӏынт, ауэ а хеягъэ ящӏар хуабжьу, хуабжьу псоми ягу къеуа Дагъыстаным иращӏар, Дагъыстан щӏалэм. Абы щхьэкӏэ ар тӏэ сцӏыхукъым, ауэ пэжу жыпӏэмэ, адэкӏэ ягъэбэнэн хуеяхэ, сэ сызэреплъымкӏэ. Абы бэнакӏуэ зыгъэхьэзырахэр, пщӏэнтӏэпс дапщэ къеха щӏалэхэм, ахуэдиз. Ауэ иджыри зэ жызоӏэри, абдей дыщыӏамэ, дэри тщӏэнур тцӏыхунутэкъым. Апхуэдэ къуащӏэну, апхуэдэ державэ спортивный Дагъыстаным ар епщӏэну, ну зэ епщӏа, тӏо епщӏа, щэ ахуэдэурэ иращӏа а щӏалэ цӏыкӏум. Плӏы зыуэ къихьынур мор трагъэкӏуа якутыр. Абы зэрыхэплъэр ара, ауэ сэ си мыстыр абы щӏалэ дапщэ яшахэр ягъэбэнэн хуея сызэреплъымкӏэ. Упсэу, сэри абы хуэгъэзауэ, ауэ фэ фызэрыгупсысэм хуэдэ сэ си еплъыкӏэри къэмыхъумэ нэхъыфӏ. Ауэ мыбы ди къэралым и хеящӏэхэм Мыр щапхъэ яхуэхъуу, пэжыныгъэкӏэ щӏалэ утыкум ихьам залмыгъэ ирамыхыу, пщӏэнтӏэпс зэдракӏутым дей иракӏуту, ауэ пэжыгъэкӏэ хеящӏэхэри, гъэсакӏуэхэри сытхэри зэхуарэзыуэ зэрагъэбэнмэ, дэркӏэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏын, спортымкӏэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏын. Пэж, пэж а жыпӏэр. Мис абдей ди псалъэр къэдгъэувыӏэнщи, иужьрейуэ зы вжесӏэжыну сыхуей, Тхьэм Мис иджысту фыгуфӏэу зывогъэхьэзырри, фыгуфӏэу Тбилиси фыкъикӏыжа иужь, Тхьэшхуэм дыщэ медалым мыбдей дызэхуишэс иджыри зэ. Мис абдей ди нэтыныр къэдгъэувыӏэнщи, иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжын, нобэ ди утыкум къытхуеблэгъахэ Ставрополь АРР спорт клубым ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэмкӏэ и гъэсакӏуэ гуп Мэзукъэбз Мурадин я пашэу. Щхьэусыгъуэр Шыбзыхъуэ Алий Урысейм я зэпеуэм дыщэ медалыр къихьу хуитыныгъэр къызэрилэжьар дунейпсо утыкум ихьэну абы лӏыгъэ къыкъуэкӏамкӏэ нобэ догуфӏэри, Зэхэтхамкӏэ фэри аразы фыкъыддэхъуу къыщӏэкӏынщи, фи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэшхуэм фыкъихъумэ, дыхуэвгъэгуфӏэ ди щӏалэм.